Зындгонд ирон спортсмен Андиаты Сосланыл хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 69 азы. Андиайы фырт Олимпаг хъӕзтыты чемпионы ном нӕ республикӕйы райста фыццаг. Уӕгъдибар хъӕбысхӕст бауарзта, сывӕллон ма куы уыд, уӕд. Сси иттӕг дӕсны ацы спорты. Афтӕ рауад ӕмӕ ма йе фсымӕртимӕ иумӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты бацахста фыццаг бынӕттӕ. Ахӕм ӕнтыст уӕдӕй фӕстӕмӕ никӕй къухы бафтыд. Абон йӕ номыл Дзӕуджыхъӕуы спортивон комплексы сарӕзтой командон ерыстӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы лӕппутыл кӕд дӕсгай азтӕ цӕуы, уӕддӕр сӕм сомбонмӕ ис егъау фӕндтӕ. Сӕ иу Тыджыты Джамболат, уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй архайы дыууӕ азы дӕргъы. Абон ерысты йӕхи ӕнтыстджынӕй равдыста, йӕ ныхмӕлӕуджытыл цӕстыфӕныкъуылдмӕ фӕуӕлахиз. Дыууӕ хатт хӕцыдтӕн ӕмӕ дыууӕ рамбылдтой. Ӕз зонын, чи уыди Андиаты Сослан, уый уыди олимпиаг чемпион. Ӕрыгон спортсментӕ иууылдӕр сӕ номдзыд ӕмзӕххоны зонынц. Андиаты Сосланы номыл фыццаг ерыстӕ арӕзт ӕрцыдысты 1976 азы. Уӕд фыццаг хатт сси Олимпаг хъӕзтыты уӕлахиздзау. Ныр дӕр ӕрвылаз Дзӕуджыхъӕумӕ тырнынц богӕлттӕ сӕдӕгӕйттӕй. Ерысты рӕстӕг-иу Сослан йӕхӕдӕг ӕхсызгонӕй касти фӕсивӕды архайдмӕ. Абон та йӕ номыл ерыстӕм ӕрбацӕуынц йӕ хорз хӕлӕрттӕ. Сослан афтид йӕ ӕнӕкӕрон курдиат, мӕнӕ куыд спортсмен, уымӕй не сси адӕмуарзон, фӕлӕ йе гъдауӕй дӕр, йӕ ирондзинадӕй, йӕ уӕздандзинадӕй адӕмимӕ хӕстӕг кӕй уыди, уӕдӕ куыд спортсмен, афтӕ дзы куы дзурӕм, уӕд уый фӕндаг акъӕртт кодта нӕ фӕсивӕдӕн олимпаг хъӕзтыты бӕрзӕндтӕм. Ерыстӕ алы уӕзы дӕр рауадысты тынг цымыдисаг. Ӕрыгон богӕлттӕ разындысты тыхджын. Уӕдӕ Сосланы ӕнтыстдзинӕдтӕ лӕппутӕн дӕнцӕгӕн хӕссынц сӕ тренертӕ дӕр. Абоны бон ӕмӕртӕм бӕлӕстӕ бирӕ кӕстӕртӕ кӕдонӕн абоны ерыстӕ сомбонмӕ дӕттынц къахсӕфтӕ. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уарзой хъӕбысхӕст ӕмӕ сын мӕн абон кӕй номыл цӕуын, ерыстӕ, уый сын ӕвдисӕнӕй уа. Ӕмӕ зоной ма, Ирыстоны уыдис ахӕм зындгонд хъӕбысхӕссӕг, кӕсы ӕнӕхъӕн дунейыл. Ирыстоны ном, ирон лӕджы ном ныууагъта. Ерыстӕ гом кӕныны мадзалы архайдта нӕ республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Хуыгаты Алан дӕр. Куыд загъта, афтӕмӕй алы номдзыд спортсмен дӕр йӕ спортивон фӕндаг райдыдта ацы сабиты кары, ӕмӕ ахсджиаг у, цӕмӕй сӕм уа фӕлтӕрддзинад. Первые шаги сегодня Абон махӕн ахсджиаг у, цӕмӕй сывӕллӕттӕн барой, тренировкӕтӕй уӕлдай спортивон ерыстӕ дӕр ма кӕй ис, уый. Чысыл куы бахъомыл уой, уӕд ӕй хуыздӕр ӕмбарын райдайдзысты, сӕхӕдӕг дӕр ахӕм чемпионатты кӕй архайдзысты, уый. Ацы мадзал арӕзт ӕрцыд Андиаты Сосланы номыл скъолайы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый дӕр хъуамӕ разӕнгард кӕна сывӕллӕтты. Хуыгаты Алан республикӕйы иугонд командӕйы минӕвӕрттимӕ ӕмӕ тренертимӕ номдзыд спортсмены ингӕныл сӕвӕрдта дидинджытӕ. Андиаты Сослан 2008 азы уӕззау низы азарӕй ахицӕн йӕ цардӕй. У Олимпаг хъӕзтыты дыууӕ хатты чемпион. Ахӕм ном нӕ республикӕйы райста фыццаг, цыппар хатты та сси дунейы чемпион. Куыста спорты къабазимӕ баст бӕрнон бынӕтты, уыдис парламенты депутат, ӕхсӕнадон кусӕг, йе нӕзӕрдӕхудт фӕллойы тыххӕй йын саккаг кодтой бирӕ паддзахадон хӕрзиуджытӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.